Magaw. Ay, Akul ba biradas magaw? paspasan mo magaw. Pasi magaw. Dusi na. Tang. Ang kuan ba? Red horse. Magaw. Magaw. Vlog na. Nagaraw. Pasi magaw. Oh, big mantigbar sa kamot. Mo ni mason nga manghihilot. Hi. Oh, Guys. ay sus gila dalian na kaayo. Ras. Magaw. Ay. Pasi magaw. Ayo. Ayo si. Ayo si. Oh, ilan mo itan na na. Niliko man magaw, hilota magaw. Tara, tara na. Masuk ka plus tao. Maggamit ang haplas magaw. Oh. Karon, buha ko. Di ba mo hilot ka daw sa plus? Oh, kinang lang gid na haplas magaw. Luto lagi ni ron. Oh. Ano daw? Bangun mo daw. Luto. Gerak pada ini boleh dengan nak. Ha? Ay, beli-beli ya. Beli-beli nggak boleh kalau keluar dari Bulawan. Kapit na. Sumangya naman ito, tawa nagtrabaho ng ingani. Adik sabak ko kay mo ay. Yawa balik-balik ko.